в програмі ситуація ми розглянемо події, що сталося 19 листопада 2014 року в місті Черкаси. До редакції програми надійшло колективне звернення від працівників комунального підприємства Служба утримання будинків Митниця в зверненні йдеться про те, що працівники обурені подіями що відбулися 19 листопада цього року, а саме фізичною розправою, яка була вчинена над керівником комунального підприємства «Субмитниця» Ігорем Работенко. Отже, о 10-й годині директора комунального Підприємства побила група невідомих осіб, які були вдягнені в камуфляжі і масках. Вони представилися столичним ілюстраційним комітетом. Я виходив із нашого управління, паралельно розмовляв по телефону. Тому, може бути, речі, які которые я не сразу мог увидеть або адекватно оцінити. Краєм лаза заметил верницю лиц в камуфляжі в масках, які… скажем так, прихватили меня за шкирку, сбросили по ступенькам вниз, при этом грязно лугаясь о том, что сейчас мы тебя будем каким-то образом <coughs> учить. Лайки, маты, потом пошли удары ногами. На мои вопросы, а простите, кто вы, что это и как это, все это сопровождалось дальнейшими ударами. При этом я заметил, что все происходящее, с моей точки зрения, цинично снималось на телефоны, не весь откуда взявшимися представителями ТОВ Мытницы, а именно директором этого предприятия и прочими сотрудниками. Наверное, это было очень интересно, наверное, это действительно было шоу, когда бьют человека и желательно ногами. После этого меня запихнули на мое рабочее место, по-прежнему не представляясь. По-прежнему нанеся побои. Люди, которые не представились в Балаклаве, здесь сидел некий человек, простите за сравнение, похожий на швондера в черной кожаной куртке, который сказал, что я тулубовская подстилка, сепаратист, и они пришли меня иллюстрировать. Они мне предъявляли вину, что я не вплачиваю зарплату коллективу. частного підприємства ТОВ-митниця. На моє зауваження, що, на жаль, колектив цього підприємства став заложником непрофесіоналізму руководячого составу тов «Митниця» і їх учредителей, ну, я отримав очередні зуботичини. Кожний керівник приймає рішення, і навіть якщо це рішення не задовольняє всіх, то це не може бути приводом для нанесення тілесних ушкоджень, переконані працівники комунального підприємства. І всі суперечки, які виникають в процесі договірних відносин, повинні вирішуватися цивілізованим шляхом в крайньому випадку в суді, але ж ніяким чином не вдаватися до погроз та шантажу, прикриваючись трудовим колективом приватного підприємства ТОВ ОП «Митниця». З мене потребували підписати акти, якобы выполненных работ, на что я ответил отказом. Затем потребовали с меня написать заявление об увольнении. Я тоже ответил отказом. Слава Богу, я очень благодарен работникам милиции, которые появились вовремя. И, по крайней мере, избиения прекратились. Но я был дуже сдивован, чему неизвестные люди в камуфляже в масках Которые вели себя как минимум по-хулигански. А я даю этому определение бандитизм. Мне казали здесь на полу, в наручниках мордой к полу. Они предъявили вот так вот от пояса некое удостоверение иллюстрационного комитета города Киева. И разговор неприятный здесь продолжился. Насколько я знаю, я не читал весь закон по иллюстрацию. Я не чиновник, я директор коммунального предприятия. Я участник какого-то хозяйственного процесса, в котором между двумя... Суб'єктами хазяйство хазяйствування є ніякі розбіжності в оцінках їх роботи. Щодо складних взаємовідносин між цими двома підприємствами, що підрядна організація не задовольняє якістю виконаних робіт від послуг такої організації, як правило, замовники відмовляються. Але не в цьому випадку, пояснює керівник комунального підприємства СУП «Митниця». На жаль, договор зіставлений на п'ять років, На жаль, Договор составлен таким образом, что прав у подрядчика больше, чем у заказчика, то есть у коммунального предприемства. А за коммунальным предприемством стоят все мешканцы, громада, места, которые должны оказывать эти услуги. На жаль, договор составлен таким образом, что его практически невозможно расторгнуть. И на жаль, мнение руководителей этой фирмы и теми, кто за ними стоит, Це наша корова, і ми будемо доить. Наші действия були продиктованими прежде всего, наданням качественної послуги мешканцям. А це ми вже спілкуємося з представниками приватної фірми «Тов Митниця», чиєю роботою не задоволені в комунальному підприємстві. Раніше це було одне підприємство в 2012 році. Нас поділили на два підприємства: одне замовник, ми підрядник. Ми працювали нормально, той же самий колектив до того часу, поки директором підприємства «Митниця» не став Работенко Ігор Павлович. З того часу нам почали недоплачувати за виконані нами роботи, а на сьогоднішній рік ми маємо не сплачені. Виконані нами роботи з травня місяця. Наші працівники виконують роботи, наш замовник суб не сплачує нам ці виконані роботи, знаходить різні причини, там пів метра ізоляції ми не поставили, лампочку не вкрутили, щоб не підписати ці роботи, але ж Мешканцям він регулярно звітує про те, що ці роботи виконані. Мешканці регулярно сплачують за ці роботи до собу. Питання, куди діваються кошти? Роботникам часткого підприємства то в Я хочу сказати при мене У мене просто є можливість, важливості. Місі ніхто не встановлюють і не дають зуботичини. У мене є розпочатка з вашої бухгалтерії. на которой черным по белому написано, что за тот период, с церкви 2013 года, по желтой 2014 года, у вашего предприемства всегда, я повторяю, всегда были кошты, чтобы вам выплатить заработную плату. И если бы ваше руководство руководствовалось именно этими принципами, я так думаю, конфликтной ситуации не было. Я хочу коллективу, трудовому коллективу, который ни в чем не повинен, который заложником стал, повторяю, непрофессиональных действий этого коревництва, просто прочитать два факта. И я хочу, чтобы вы спросили своего руководства, почему, если есть проблема с заработной платой, в сентябре, в августе 2014 года деньги по 14, по 3 тысячи, вот ровно тех те средства, которые бы хватило, например, выплатить заработную плату электрикам. Уходили на некую фирму «Рандис Плюс» за аренду, не знаю чего. Я не имею права вмешиваться в работу частного предприятия, но когда у предприятия есть долги перед заработной платой, то извините меня, какая аренда? И самое интересное, что властниками этого ПП Плюс» являются властники вашего предприятия. Делайте выводы. Могу озвучить вам второй факт. В жовтне 2013 года, наверное, у вас организация очень богатая, она делает благодейную допомогу в размере 50 тысяч. Я не знаю, куда эти деньги ушли. Повторяю еще раз, это, я не могу об этом судить, и это не, мое, не имею права. Но, если вам не выплачивают заработную плату, то, наверное, первый вопрос, который вы должны задать вашему руководству, вашим учредителям. Я, повторяю, неоднократно пытался с вашим, с вашим руководством уладить все технические, организационные моменты, которые привели к этому спору, которые привели к неоплате нами, не выконанных в полном обществе работ. Я прекрасно понимаю, что вы, слесаря, работаете там в подвалах, что вы чистите канализацию, что вы обслуживаете эту арматуру. Я понимаю электриков, которые работают, я понимаю аварийную службу, которая Я прекрасно понимаю, что вы все работаете. Для того, щоб це було правильно, для того, щоб це все в повному офісі обсязі, і тировський персонал вашої фірми повинен, повинен бути, просто дожен був виповнитися ці вічі на должном рівні. Ми вважаємо, що працівники суба за вказівкою директора мають до виконаних нами робіт упереджене відношення. Акти, які вони складають про якоби не виконання нами повного, повного технічного обслуговування не відповідають дійсності, ми подали в суд на кілька позовів, і ці суди тривають. Ми хочемо добитися того, щоб ці роботи, які ми виконали. были оплачены нашим противникам. Появились люди, которые заставляли меня подписывать эти акты, требуя, чтобы я немедленно заплатил эти деньги. Под конец этого разговора они сказали примерно следующее. Если я в течение трех дней не расплачусь с этой фирмой и не подпишу акты, они сюда приедут и повесят меня здесь, в этом кабинете, вместе с моим главным бухгалтером. Я считаю, это бандитизмом. Более того, я считаю, что это была акция с целью выбить деньги. Очень лихо мне это напоминает 90-е годы. Но в 90-е годы, хочу зауважить, когда приходили в малиновых пиджаках и в кожаных куртках с цепями, они приходили культурно. И сначала требовали денег, а уже потом били. Здесь у нас на лицо идет прогресс в этом всем. Сначала бьют, а потом объясняют, за что побили. Я считаю, что в нашей стране, где мы пытаемся стать на европейский путь развития, где мы пытаемся каким-то образом встряхнуть в себя все то прошлое, которое нас засасывало, которое мешало нам преобразовывать страну, эти вещи недопустимы. Я хочу, чтобы этот случай стал предметом обсуждения, рассуждения и оценки на всю Украину. Такого быть не может. Не могут люди идеалы Майдана, идеалы АТО использовать своих целей для выбивания денег из коммунального предприятия в... В пользу частного підприємства, поки справу розглядають в правоохоронних органах, редакція програми Ситуація триватиме вас в курсі подальших дій, що розгортатимуться навколо комунального підприємства «Сукмитниця». Але керівник підприємства Ігор Работенко переконаний, що акти виконаних робіт не можуть бути підписані з однієї причини. Роботи виконані неякісно і вони стосуються будинків у мікрорайоні Митниця, які обслуговує служба утримання будинків.